Smaointich. A h-uile bliadhna, tha gach dachaigh san dùthaich a' caitheamh còrr is tonna de sgudal. 30 millean tonna, cha mhòr, gach bliadhna. Saoil nam biodh agad ris a h-uile grèim sgudail agad fhèin a tharraing. Agus càit an cuireadh tu e? Dh'fhaodadh suas ri leth-chuid dhen sgudal againn a bhith air a thilleadh dhan talamh gu nàdarra. Ann am Breatainn, tha còrr is dusan billean crogain air an cleachdadh gach bliadhna. Chan eil sinn a' cleachdadh ach 2 mhillean dhiubh a-rithist. Tha goireasan ann airson glainne is a leithid a chruinneachadh. 'S urrainn dhuinn glainne a chleachdadh a-rithist agus a-rithist. A h-uile bliadhna, tha sinn a' cleachdadh 13 billean poca plastaig. Bheir plastaig 500 bliadhna mus brist e sìos san talamh. 'S urrainn dhutsa do chuid fhèin a dhèanamh. Gabhaidh plastaig, glainne, crogain agus pàipear ath-chuairteachadh. Agus chan eil agad ach ri thoirt chun na starsaich agad fhèin. Smaointich.